Que este traballando, que están hormigonando e non podes parar. Meca, pois xa ter unhas ganas de traballar xeitosas. 19. Ah, que non teño. Ai, perdón. No, solo quería. Xa está, non teño nada para esta empresa, que non. Ah, sí. Bien. Pois vou mirar a ver como están cargando esta xente. Sí. Diga. Hola, que tal, Carlos? Vaya por Dios, eso é o peor. Pero vas mellor ou estás igual? Perfecto, perfecto. Vale, pois dous da área gorda, moi bien. Que che parece esto? Pois moi ben, que queda moi bonito. Despois tesme que marcar os países que visitamos, máis ou menos. <laughs> Home, pois eso é o bonito do mapa, non? Ai, mira que ben queda o corcho con ese color. Sí. Eh? Ah, o sea, a uralita de onda ancha, que é máis ancha que a normal. Claro, pensei que... Claro, pensei que che fixeron esperar alí na sala de espera 7 horas. Dixen, ai, Jesús. Mas non, esperar. Eu botei un malo domingo á noite. O viernes día, non vou ao médico e pedí a pedí a malta. O domingo está Bueno, pois, estamos enfermos, estamos É que non podo. Se puidera, non podo. E pois lunes era blanco para Metro cuadrado de grava, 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 dos. Bien, creo que está todo. Medio por abajo.